kä diaal kä America kɛn Canada kä Australia kɛn Asia kä Europe kɛn Africa kɛɛliw. Nɛrɛ wi̱i̱ mi di̱i̱t kä Pangak community, nɛrɛ Lɔw community, nɛrɛ Ji̱-keny community, nɛrɛ Bentiu community. Dhɔl Nuɛrä mal kɛɛliw gua̱n dhial tekɛ cɛ. Ɛ la ŋän mi bäŋ ŋä gat kä mi tɔt. Kä liɛŋɛ jɛ bakɛ ciöt mi cɔal i̱ Ɣayuur. Ɛn man Nyabo̱r Jiök. Ɛ la dhɔran cuanɛ däŋ ni jɛ ruɔl ni jɛ ka̱m ni jɛ nɛnɛ. Cä kɔn lat mi daan kä bä nyɔk ɛ lat tämɛnɛ. Dee lɔcdä tɛth kɛ di̱t Nuäärä ti rɛy wec rɛy lɔkä. Kɛ min cia ka̱p cuɔ̱ŋ rɛy dhɔran. Ɛ ɣöö cɛ bi tuɔɔk ɛ piny mi nhɔk Kuoth Nuäärä jɛ bi Nuäärä nyɔk ɛ näk kärɔ̱diɛn cɛ bi tuɔɔk. Cɛ bi tuɔɔk. Ji̱n wut mi cɔal i̱ wi̱i̱ yiëë cakɛ ji̱ nhɔk kɔn Nuäärä diaal. Ɛn ɣöö mi dee gat mac ca tëëk kä thiec ji̱n dee lät diaal lat kɛ dee kɛ lat. Ni ɣöö cuɛ lar ɣöö in nyin gat wi̱c dueli kɛ ka̱p kɛ buɔ̱m. Ɛ ba yɛ puɔth yɛn ɛ gat wi̱c dueli kɛ warɛgak mi ci gɔɔl lar ji̱n. Kuäär nyɔk wi̱cdu ca̱r thi̱n. Cakɔ lo̱k ɛ ruac i̱ ci lat. Ci mi cual i̱ man män Nuäärä diaal cɛ lo̱k ciɛ thuɔ̱k ɛmɛ lätdɛ. Kä mi tëë Nuäärä ɣɔm ni ji̱ kumɛ du nyɔk gat rial kä gɔaa. Gat wi̱c duel ciɛ riɛk kä ji̱. Ja̱a̱ŋ ɛn ti̱i̱ tɛth ɛ Nathɛr. Mëë thuɔ̱k gat Nathɛr ɛn ɛ ti̱i̱ thi̱n. Yɛn ji̱ Ɣayuur. Kä cu yɛ lar ɣöö kɛ yɛn ji̱ malä. Ci gat wä thuɔ̱k kä nyaŋ ti̱i̱ thi̱n. Canɛ buk a kɛm kɔn ti̱i̱ thi̱n. Yɛn nɛɛkun lät yɛn kɛɛl tɔ̱nä. Ci riɛk dee ben a gat wec duel a wal. Ɛ ram kɛɛl kɛnɛ gat wec duel. Thilɛ kɔm mi cɛ kuany a gat wec duel ni ɣöö ɣän cieŋ Nuäärä a gatdä. Ram mi jɛn bä dhɔr Nuäärä ben jal nɔ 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 cɛ rɔ bi nyɔk a tuɔɔk ci nɛy bi nhɔk kɔn män ti̱nɛ. Kä man Nyabo̱r Jiök cɛ bi nhɔk bi dhɔr Nuäärä nyɔk a näk kä ruaadɛ cɛ ŋuɔk. Ni ɛmɔ kuan na dɔn kɛ dööl in di̱i̱t ɛna. Ci ja̱a̱ŋ ɛ wä ka̱n di kɛ la thuk gurupnikiɛn diaal i̱ gat wec duel i̱ tämɛ bi ji̱kɛ bikɛ nyieny ɛna. Ja̱a̱ŋ cia kac. Mi jɛn ciey te nuni wa ya nöŋ ɛ Bol mëë ni kä rɛy wi̱c ɛmɛ mɛ la cual i̱ ŋa̱t ni mɛni cia piɛl ɛ jɛ kɛ ciöt ji̱th thil Nuäär mi nyieny dhɔaar ɛmɛdan thil ɛ ko̱r mi nyɔk rɛ kɛ ciöt Kuɔth Nhial kɛnɛ ciöt do̱r akɔn ɛ di cual Nuäärä. Ba guiy riɛk di̱t ɛ nhiam dämani kɛ yɛ. Thilɛ ram mi nyieeny kä ruaadɛ. Dee jiɔkni dɔktɔr wi̱i̱ yey nyɔk wi̱cdu kɛ ca̱r yɛn nɛy diaal lät yɛ. Ala Ɣayuur a ca nyɔk ni jɛ dek Ɣayuur a ruɔl kɛ ni. Ɛn ɛŋä raan gatdä duel känɛ ŋä kuany cɛ lɔ kɔm kä jɛ gat duel a gatdä wi̱i̱ kä kuɔr. Kä cɛ Ɣayuur mɛ cɛ käp kɛ tät cuëëcdɛn ɛn. Raan mi cɛ mi gua̱a̱ la̱t ciɛ mari cuanɛ ja̱ päl ruëëc ɛ nyuni ni. Mi cɛ mi gua̱a̱ la̱t a ca päl kɛ ruëëc gat duel ɛ mi gua̱a̱ la̱t. Gat duel naan bɛ dɔŋ bɛ run ɛ kuɔr wi̱n ɛ jɛ naŋ rɛw bɛ Israel South Sudan bi nɛy ben wä go̱o̱r kä muktäm ni kɛ kɔ gaat kɔ. Cɛ lɛ mi jek ɛ rɛy Nuäärä. Ba ji̱ lɛ wi̱c gua̱a̱r naan tuɔk ɛ jɛn dhɔr ji̱ Kenya wänä kä Bentiu jäl ɛ jɛ dhɔr gua̱a̱r ni mɛ naan kä ruaadɛ thil ram gaak. Dee jiökni ji̱ yɛn ɛ kuääru nyɔk rɔɔdu rialikä cië dui̱r ɛ kuëny ci kuany. Mi la raan la̱t kɛ dueer ɣöö ci raan dueer i̱ cië dui̱r puɔ̱ny ji̱n wi̱i̱ yɛn ɛmɛ cië dui̱r. Kä mi tëë Nuäär i̱ ci ɣɔam da̱k kɛ ni Ɣayuur cu wä rial ni jɛ kä go̱rkɛ ni Ɣayuur bɛ da̱k kɛ da̱k ni thuɔ̱k. Gat wi̱c duel thilɛ gua̱ wi̱i̱ thi̱n. A raandan. Duundɛ mi go̱o̱rä ɣöö i̱ Ɣayuur bɛ loc gua̱a̱dɛ gua̱a̱ go̱o̱rä kä mi jɛ jɛ. Gua̱a̱ cɛ nhɔk ɣöö bɛ wä cuc mi go̱o̱rä Ɣayuur bɛ rɔ nyɔk ruɔl nɛnɛ. Kä mi a gua̱a̱ go̱o̱rä nhɔk ɣöö bɛ te thi̱n. Raan mi ciɛ ji̱ ɣöö ji̱n i̱ bi tekɛ mal i̱ bi nɛy diaal bikɛ nööŋ kɔɔru. Cia go̱o̱r ni kuäärä. Kuäärä go̱o̱r raan i̱ biɛ jiök i̱ ja̱ŋä kän i̱ kuäärä mɛ kɔ bɛ ji̱ luäk kɛ ca̱r kɛ tëër ko̱r bɛ ji̱ luäk kɛ ca̱r piŋ kɔn i̱ dee dhɔr gɔaa kɛ. Nɛmɛ dee lat yɛn ji̱ Ɣayuur diaal. Nɛn mama mual diaal mi jɔɔc ɛ walɛ cia gak kɛ gat duel cieŋ ɛ la video la ba thi̱n dee kɛ kɛ lo̱o̱th kɛn diaal mɛ luäk la luäk gat dee kɛ ŋuɔk. Cɛ dee nyɔk ɛ läni. Kɛ ŋa̱c jɛ thil mi ku nɛy la̱t ni jɛ läni ni mi cɛ luɔt. Kä mɛ dee kɔn ko̱n di̱t ni nhiamdan mi te nhiamdan ɛ gua̱a̱th mɛn ni mɛ dee kɔn mi lo̱r kɔn kɔn rɔɔdan ni. Ko̱n mi thuŋ na. Ji̱n jat rɔl i̱ ca jiök wär wi̱c mi mɛ te ko̱r gäk mɛ kän gat na kɛ lo̱k kɛ nɛk ɛ ko̱r. Kä gat pan gat kɛ pay gul pan i̱ mɛ kän kɛ lo̱k. Tekɛ rɛy ko̱r mɛ te mɛ ŋu kän wä thi̱n ɔni. Mɛ dee duŋ ɛ dee nuɛri nyeny kärɔɔdiɛn ɔni. Di lɔkä cia mi gua̱a̱ lat. Dee jiɔ baba ni Kuoth Nhial puɔth jiɛn ni tekɛ du rɛp dhɔn Nuäri ca nyɔk däk ca nyɔk nöŋ ya. No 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 cɛ tuɔɔk ci Nuäri nyɔk näk ruac. Kɔn canɛ thuk. Mi la ran wa tɛth ikɛ ɣöö i̱ ci bi Nuäri rɔ̱n däk kärɔɔdiɛn cɛ pel i̱ ciöt kɔn. Dee kɔn ŋa̱c gat wec duel ci kɔn juɔc ni dɔɔr gua̱ tëë thi̱n ci kɔn ɛ nɛn. I̱ ko̱ gat Nuäärä ci lɛ kärɔ̱diɛn. Gat wec duel ɛ wut a yom ɛ cɛ lat ɛ cɛ naŋ ni gi̱n ikɛ. Gat wec duel tëëkɛ history. Dee yɛn ŋa̱c jiɛn ɛ jiɛn ŋi̱i̱c yɛn ni rɛy wi̱c ɛmɛ. Cuɛ yɛ naŋ ni ɣä kɔŋ ɔ. Mɛ känɛ wä rɛy kiɛ kɛn yɛn ɛ ka̱p kɛ tɔ la det. Yɛn ni tɛn jɛn ɔ thiec yɛn yɛn diaal. Ciɛ ma ram rɔ̱dan luɔ̱n. Cuanɛ go̱r ɣöö bi kɔn rɔ ben lät ti ŋuan ti ci rɔ luɔt kä pen kä media. Jiök ni yɛn bɛ ca lät kɛ kui̱ gat wec duel kuɛ kɛ luth. A loc ni kɔn mar kɛ gat wec duel. Gua̱dɛ mɛ go̱o̱rɛ ji̱ Doctor Wi̱i̱ kä ni. Nɛ jɔl a ji̱ a jiök ɣän ɛmɛ cɛ gua̱a̱ kɛn ɛmɛ nɛ kɛn däŋ ni a yo̱o̱ cikɛ rial i̱ jɛ kä. Bi nɛ cuɔ̱ŋ yɛ kɔn mɛn a yo̱o̱ diaal. Kɛ kɔn ni kun. Kɛ thuɔ̱k in thuɔ̱k. Duŋni ɣöö cien mi go̱r ɣöö bi Nuäär a bä näk kärɔ̱diɛn, cien a go̱r ɛn man Nyabo̱r Jiök te kɔn kɛ gaatkɛ. Kɛ ɣöö tëë riɛk mi di̱i̱t mi thuk gaatkɛ cikɛ rɔ bi thuk kärɔ̱diɛn cɛ bi tuɔɔk Kuoth Nuäärä cɛ bi lat. Mi la ciek a puɔth kɛ pi̱c ji̱n kɛ kui̱da bi dɛ bi te ciek kɛn mi tekɛ cuɔ̱ŋ kä Nuäärä. Bi ba gaatkɛ puɔth kɛ kui̱dɛ. Kɛ känɛ ri jiök ni ɣöö dhɔn wen naan bi nɛ kɔn cieŋ ni wal mi ci ko̱r tuɔɔk la thal ni ɛ kuɛn. Yɛn a di ciek a lɛt. Ci män Nuäärä cikɛ cuɔ̱ŋ ni mi mɛ kuɛr a tuɔk ni kɛ 2013 ɛ wa 14 ma wan. Ci män Nuäärä cikɛ ni. Yɛn wä kɛn wi̱diɛn support. Naŋ kɛn kɛ duel wal kɛn nyiɛn. Cikɛ na wä no̱o̱ŋ ni kä Kɔŋɔ ni dee a pany kä Kɔŋɔ ci kɛn kɛ no̱o̱ŋ ni wi̱i̱ ni kiɛn. Män Nuäärä cikɛ lɛt ciɛ mari kɛ män dee yɛn a pɛr ciɛl lɔ̱ŋ. Kä mɛn gua̱c ci kɛ lät. Gat kä jiök ni yɛ dhɔran a te mal ni kä Bentiu. A thil nyieny mi Nuäär kä ruaadɛ kä cor Kuɔth. A te mal dhɔr Rɔɔkä. A thil nyieny mi Nuäär kä ruaadɛ. A te mal dhɔr Ji̱keny. A thil nyieny mi Nuäär kä ruaadɛ. A te mal dhɔr Pangak. A thil Nuäär mi nyieny kä ruaadɛ. Kɛn dee ben kui̱ wi̱dan gaatkä rɛy cak mi cär kɛn. Kɔn a mi ri yɛn kɛ riɛk mi di̱i̱t mi te nhiamdun. Ɛ yɛn a kɔn a thuk ɛ riɛk ɛmɔ bia rɔ kul ben bi̱i̱l. Yɛn i̱ diaal a gaat Nuäär ɛ kɛɛl kɛ wi̱i̱ yɛt. Go̱o̱r ɣöö nɛmɛ car cin ɛ gɔaa. A ɣöö cuarɛ däk. A ɣöö cuarɛ däk. Rial ni a ɣöö kä. A dhɔn Nuäärä mal kɛɛliw. Jɛn ba bɛ lat kɛ thaak mi cär kɛ thaak mɛni. A gaat kä mal rɛy wec ɛmɛ mi cual i̱ Burɛ Biɛy. Ɛ kä mal tɛn. Dhɔn Nuäärä ŋotdɛ mi tëë kɛɛl thilɛ bä däk. Kä kɔn cɛ ram mi däk kɔn luɔ̱ŋ mi thuk ɛ kɔn wi̱ny muɔ̱ɔ̱n bä raan cak ni Kuɔth. Wut ti Kuoth cak ɣöö jɛn i̱ bi li̱w kɛ ɣöö gaŋ muundɛ. Yɛn gaat Nuäärä cuŋ kä ɣöö bia dhɔran i̱ bia gaŋ ci ram dee dhɔran gaŋ go̱lä mi ciɛ gaŋ yɛn. Thilɛ i̱ dee li̱w go̱lä mi ci li̱w ni yɛn. Ala ja̱ŋ i̱ kɔn i̱ ɣöö kɛn i̱ cikɛ dual kɔn ɛlɔ̱ŋ cikɛ ni an te cikɛ lɛn a diɛɛr kä cä lɛ wiee bä. Kɛ ŋa̱c jɛ wun mɛ cɛ dual ɔ bɛ rɔ kulɛ go̱o̱r na ciɛ te cɛ Uganda cikɛ nööŋ ka cɛn. Ci kɔn kɛ juɔc. Cɛ ben kɛ rieny nhial ci kɔn kɛ juɔc. Cɛ ji̱ America diaal cɛ kɔn nööŋ turi ni diaal tin nɛy di la na näk ci kɔn kɛ juɔc kɛ ci kɔn kɛ kɛn. Wut jäŋ ɛ thil luɔt mi lätdɛ. Cɛ ku jal ala ciɛk. Cɛ jal ala ciɛk jiɛc jɛ mi bɔr. Bul mɛn jɛ ala ciɛk dee jɛ mi bɔr. Man Nyabo̱r Jiök nyieth ɛ cär kɛ kaat kä. Wecɛ wecda kɔn Nyabo̱r Jiök ni. Duundɛ la bä lo̱k ram mi guäär gat duel. Biɛ jɛ kɛ cɛ ma mi mual diaal nyin kɛ ka̱ny raar kɛn yɛ. Thilɛ dual kɛ raan ro̱l mɛni. Nhɔakä ni ɣöö thok bi kɔn a lat kä banɛ cuɔ̱ŋ kä thɔɔk. Gat duel ram mi di̱t ciɛ mari. Ni ɛ jiɛl ba di cä gua̱a̱r. Kɔn lan ti bi tɛth kɛ lɔcdɛ kɛ ɣöö gua̱a̱r cɛ cupɛ ram mi di̱t ni dee kɔn lan ti gɔɔkdɛ dee tɛth kɛ lɔcdɛ. Dee kɔn kulɛ ba̱ny mal. Kɔn ni cual i̱ Nuääri ɛ raan dee li̱w ɛ tëë jɛl luaac mi di̱t ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ji̱n kumɛ a yio̱o̱mɛni. Ɛŋu la riɛkdun ɔni? I̱ yɔ yɛn nɛy diaal i̱ bä wec tämɛ yɛn ja̱ŋ ni bä te gui̱c ɛ tɔ̱ni te bä ben rɔ yimɛ tɛ̈t i̱ ji̱ ciɛn i̱ diaal. Cuarɛ wä yɛn nɛy rɔ lo̱k ɛ kɔn Nuääri kɛ kɔn nɛy nhɔk rɔɔdan ba bɛ luäŋ ni gaat kä kɛ ɣöö gaat kä kɛ rɔ yiɛn ɛ gɔaa. Kɛ ɣöö kɔn nɛy kɛ riɛk mi di̱i̱t ni la yɛn yɛn cɛy tɛn i̱ diaal. Kuɛ jɛn i̱ gɔaa bia thi̱n ɛ ca wä ba tɛn nɛn kɛ tɛt jiath. Gaat kä ci lɔcdä cɛ tɛth. Ɛ kɛn i̱ gör ɣöö ba bɛ lat kɔn i̱ gua̱a̱mɛni. Wut i̱ cual i̱ Dhiliŋ. Yɛn ɛ nɛ ku diaal luɔcɛ kä kuääran. Bia jiö cɛ gua̱a̱ gat duel gua̱a̱ go̱o̱r lɔcdɛ jɛ ka̱mɛ jɛ jɛ free. Ka̱mɛ jɛ jɛ. Ɛn cɛ wä bä gör raan tiee kɛ a yio̱o̱ kɛ cɛ wä nɛy diaal gaat kä diaal kä luny kä a yio̱o̱ la ja̱ lat ma mual diaal. Ko dap bä bɛ nɛy luäk. Ɛn cɛ nhɔk ni media. Riɛk mi cä tuɔɔk ko mi nak kɛ gaatkä cɛn bi biɛt. Ciɛ tɛmɛ dan mi cakɛ juuc kɛ piny ɛn ciɛ riey nyal cɔl. Ku ruac ci bi lɔ ala mi cɛ liɛŋ ko mi cɛ pak nɛn kä nɛ lat ko i̱ ci Nuɛɛri tɛn nɛn ca dee moc yio̱w ɛ thäl pɛ kɛnɛ Bul Mɛn. Jɛn kulɛ ben jɛ raar ɛ i̱ cia tɛn ɛ cia tɛn kɔn dɔ̱ŋ ti tɔt kulɛ juɔth ko Bul guut ɛmɛ mi cɔal i̱ ci bi rɔt mi ku yɛn ɛ ɣöm lɛthä ɛ kɛn ɣöm lɛthä kɔn diaal. Ti li̱m ni kɛn kä America ti thil cieŋ. Guic ram mi ɣɔr ja̱ŋ kɛn li̱w kɛn ɣöm lɛthä ti ci la luäk. Teni kɛn wi̱c ca̱a̱r. Kä thil kɛ män thuɔ̱k bä män kiɛn bä kɛ kam män. Ko ran cieŋ bä thok ran a jiök a ŋak kɛ gɔaa kar kä ti kɛ riɛk ci bi jɛ kɛ Nuɛɛri. Ko män kiɛn kɛ kam män thil män thuɔ̱k. Kä cɔw kiɛn kɛ män lɛthni bikɛ ruac ji̱n ɔ ko bi rɔ kul jɛ ŋu cam kɛnɛ. Ɛn yɛ kuäär mal Kuoth yɛ gaatkä. Gua̱nh diaal lä kɔn ci dee jiɔŋni yiëë yɛn di̱n ɛmɛ nyuɔ̱ɔ̱r ci nɛ lɔ̱ŋ ɛ dhɔran ca däk. Kä yɛn general diaal di la nɛ ɣa̱ yo̱o̱ nyuɔ̱ɔ̱r ɛ gua̱th ni kun go̱o̱r ni wä gat duel a luny jɔk gua̱a̱ go̱o̱r gat duel a kam ji̱ free. Yɛn bi la den ma muan diaal. Cän go̱o̱r piny wä bi kɔn tekɛ rɔl. Kɔn weri a ba kɔn kulɛ dɔl. Ciɛ mi ci ja̱ŋ thuŋ naŋ gurum ni kiɛn nin wä kɛn kɔn dɔl, wä kɛn kɔn dɔl, dɔl kɛn kɔn dɔl kɛ dɔ̱ŋ bä rɔ mat kɔn bä. Gat duel mi wa juëc nuɛri kiɛn banɛ welcome. Dee yɛ nhɔk ni mi cär kɛn mani. Ɛ Kuoth Nhial puɔth yɛn diaal gat kä cɛ ni ri ciöt gua̱n gat kɛ yiem buɔy ɛn mama dun mual diaal nhɔk yɛ ciöt.